Hoy me despierto con el deseo profundo de caminar contigo, Dios mío, desde el primer instante del día. Antes de que cualquier pensamiento me distraiga, elevo mi alma hacia ti, buscando tu luz para iluminar cada decisión, cada palabra y cada acción que realice. Señor, busco tu rostro en esta mañana porque anhelo tu presencia. Quiero sentir tu amor y tu cuidado en mi vida, y saber que estás conmigo en cada paso que doy. Mi corazón se inclina ante ti, sabiendo que sin tu guía mi andar sería en vano. Despierta mi corazón, Señor, y haz que esté atento a tu voz. Que pueda reconocer tus susurros entre el ruido del mundo, y que mi alma encuentre paz en cada palabra tuya. No quiero empezar este día sin antes entregarte todo lo que soy. Llena mi mente con tus pensamientos, y mi corazón con tu amor. Que lo que diga y lo que piense esté alineado a tu voluntad. Quiero ser un reflejo de tu gloria y tu bondad en el mundo que me rodea, y mostrar a otros que vivir contigo lo cambia todo. Protégeme de las tentaciones y las distracciones que pueden alejarme de ti. No permitas que el afán, el orgullo o el desánimo me aparten de tu presencia. Dame la claridad para reconocer lo que viene de ti y lo que me desvía de tu propósito. Dame la fortaleza y la sabiduría para enfrentar los desafíos del día y para tomar decisiones que te agraden. Que no me rinda ante lo difícil, sino que recuerde que contigo todo es posible. Dame valor para actuar con integridad y amor. Quiero ser un instrumento de tu paz y tu amor en el mundo. Que mi vida sea un canal por donde otros puedan ver tu bondad. Que donde haya dolor, yo lleve consuelo, donde haya conflicto, yo lleve tu paz, donde haya tristeza, yo lleve tu esperanza. Quiero llevar tu luz y tu esperanza a aquellos que me rodean y ser un ejemplo de tu misericordia. Que incluso sin palabras, mi vida hable de ti. Enséñame a amar con paciencia, a perdonar sin medida y a servir con humildad. Gracias, Señor, por este nuevo día que me regalas. Gracias por las oportunidades, por las personas que pondrás en mi camino, y por cada momento que me permitirá crecer en fe. Ayúdame a vivirlo con gratitud y entrega. Te pido que me bendigas y me guíes. Que tu presencia me acompañe a donde vaya, y que tu espíritu me inspire en todo lo que haga. Que este día no sea solo uno más, sino un día vivido contigo y para ti. Confío en que estás conmigo, y que todo lo que venga hoy será parte de tu plan perfecto. Que tu bendición y tu protección estén sobre mí, y que mi vida sea un testimonio de tu amor, tu fidelidad y tu poder. Amén.